¿Qué es esto? Es una falla de la pastilla de freno. Suena así. ¿Qué es esto? Es una falla de la bomba. Suena así. ¿Qué es esto? Es una falla del compresor. El sonido anormal es así. ¿Qué es esto? Es una falla del embrague. El sonido anormal es así. ¿Qué es esto? Es una falla de válvula de 3 vías. El sonido anormal es así. ¿Qué es esto? Es una falla del generador. El sonido anormal es así. ¿Qué es esto? Es una anormalidad de contacto de correa. El sonido anormal es así. ¿Qué es esto? Es una falla de la bomba de energía direccional. El sonido anormal es así. Finalmente, ¿qué es este auto roto? ¿El segundo? ¿El tercero? ¿El cuarto? La respuesta es tuya.